Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм октябрьмӕ дыууын аст уынджы сцалцӕг кӕндзысты фӕндӕгтӕ. Цӕгат Ирыстоны ӕппӕт арӕзтадон куыстытӕ дӕр ӕххӕстгонд цӕуынц. Ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ «Безопасные и качественные автомобильные дороги», зӕгъгӕ, проекты фӕлгӕты. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ сӕ хъус дарынц ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ. Фыццаджыдӕр сцалцӕг кӕндзысты Барбашовы номыл ӕмӕ Ирыстойнаг уынгтӕ, уымӕй уӕлдай ма Къостайы номыл проспект. Горӕтгӕрон районы сцалцӕг кӕндзысты дыууӕ уынджы. Фӕндӕгтӕм ма базилдзысты Беслӕны дӕр. Проекты райрӕзтыл кусдзысты 2024 азмӕ. Уыцы ӕмгъуыдмӕ сног кӕндзысты 37 фӕндаджы хайы. Сӕвӕрдзысты ног светофортӕ. Проектыл бахардз кӕндзысты 732 милуан сомы.